Sa sentèntzia de sa Corte Costitutzionale in mèritu a su casu Decadèntzia dat impèllida a su guvernu de su Campu Largu in Sardigna e prus a notu a sa presidente Alessandra Todde. A pustis de oto meses de dudas cumintzat una sicunda fase e a inditare sas prioridades como est pròpiu sa Todde. Su primu obietivu est a aprovare sa finantziària in tempus, ca unu de sos problemas est a dare sa possibilidade a sos entes locales e a sas provìntzias de ispèndere a tempus suo. Pro sa sanidade sa presidente avertet chi bi cheret tempus pro mudare sa situatzione, ma chi b'an a resessire. E faeddende de su protzessu de apellu in su Tribunale de Casteddu, sa presidente Todde nat chi issa est trancuilla. In mèritu a unu rimpastu in giunta, nat chin sos assessores meos traballo bene, so cuntenta de su traballu chi sun fachende, issos dan boche a una magioràntzia e tando si unu partiu de sa magioràntzia espressat carchi dificultade deo la depo picare in cunsideru. Nd'amus a discùtere a pustis de sa finantziària. Un'operaju de bintichimb'annos egitzianu eris at àpiu un'incidente in su traballu in unu cantieri de sa chentutrintunu intrande a Nùgoro. At fatu unu bolu de belle deche metros dae unu ponte, como est grave in s'ispidale Santu Frantziscu. Una disgràssia chi torrat a fàcher discùter de securesa in sos locos de traballu, chi biet sa Sardigna de sas pejus in Itàlia. Sa CGIL Nùgoro sutalìniat chi custas cosas càpitan mescamente cando sunt traballos afidados in apaltu o in subapaltu. Sa securesa in su traballu in sos apaltos fit una de sas dimandas de su referendum fatu in làmpadas, chi però no est arribbadu a su quorum. Securesa in su traballu chi est peri in su patu de Buggerru, firmadu intre Regione e sindacados in capidanne duamiza e bintibator e mai atuadu. Pro mudare sas cosas est pretzisu a cumintzare, innantis de totu, a fàghere prus controllos. Sun arribbados custu manzanu sos delegados chi an a picare parte in S'Alighera dae oje a su dechenobe de Santu Gavine a su cungressu Fasi a domo nostra, Radici Sarde Orizzonti nel Mondo, arribbadu a sa 'e oto editziones. Sa Federatzione de sos Sòtzios Sardos in Itàlia at convocadu trechentos delegados chi an a discùtere de temas importantes pro su mundu de s'emigratzione sarda in unu mamentu fundamentale de cunfrontu. Unu de sos temas centrales, s'adeguamentu de s'Istatutu chi s'at a presentare in s'Assemblea congressuale de cras bortaedie e chi rapresentat unu mezoru mai bidu in s'istòria de sa Federatzione in matèria de partecipatzione e diritos de zòvanos e fèminas chi acatan una positzione istruturale e unu reconnoschimentu formale in sas règulas istatutàrias, garantìndeli boche, ruolu e dignidade parìvile in sos protzessos detzisionales de sa Fasi. Custu manzanu fit dedicadu a sas escursiones in su territòriu, una de sas bìsitas fit cussa a su Museu Giovanni Marongiu de Crabas e a s'àrea archeològica de Monte Prama. Como nos atzopamus intro de custa de sa sala prus importante de custu de custu museu ue si contat s'istoria de sos sardos, da ue benimus e ue sun sas cale sun sas raighinas nostras. Torrare a Sardigna est sempre pro nois emigrados un'emotzione particolare, in prus pro mime personalmente bennere a inoghe est istadu una bella emotzione, una bella emotzione pro ca su circolo nostru est propriu intitoladu e ammentat su popolo Shardana, quindi siguramente un'istima e un'affettu particolare pro custa istoria. Sas màzines fatas in su Gulfu de Casteddu eris a ora de sas chimbe de sero antìtzipan s'abba a trechetu chi at corfiu sos centros a fùrriu de sa tzitade. Prus de chimbanta sos interventos de sos pompieres de su Cumandu de Casteddu pro sucùrrere automobilistas in dificultade e rugas allagadas pro tumbinos sartiados comente est capitadu in ruga Scano e in arburada Diaz. Problemas fintzas in s'aeroportu de Su Masu, ube unu bolu Ryanair mòghiu dae Bologna che l'ant fatu andare a S'Alighera ca non si bidiat nudda e su tempus fit metzanu meda. Una temporada de abba durada pacas oras, ma bastante a pònnere in pelea sos tretos chi dae semper sunt cussos chi s'allagan cando proghet. In Pirri, Prata de Itàlia e sas rugas serentes, in pacos minutos sunt diventadas una pischina e non si podiat trabicare in peruna manera. Su tràficu est abarradu paralizadu pro unas cantas oras. Su matessi est capitadu in Sestu, ue in mesora sunt falados trintaduos millìmetros de abba, in Pauli e in Cuartu, ue sas carreras de su centru istòricu sunt diventadas traghinos. In Samassi pariat de èssere in unu film, caminos e marciapiedi prenos de ludru e carramatzina e unu guastu elètricu in carrera Serrenti. Est dèpiu intervènnere una dita ispecializada coordinada dae s'Ufìssiu Tècnicu de su Comune chin s'azudu de sas iscuadras de s'Anas e de sa Cumpagnia de sos Barratzellos, impinnadas fintzas a sero mannu. Su tempus malu aiat corfiu de manzanu chito su capu 'e susu de Sardigna, in Terranova caminos sutapassos, seminterraos allagaos, unos cantos tzitadinos sun abarraos intrapulaos in domos e centros commerciales, in Portu Turre, sa carregiada allagada dae su totu, in mesu una màchina firma, in intro mama e fiza sarvadas dae sos pompieris in fuoristrada. Sunt cumintzados sos traballos pro pònnere in securesa sa costa de Punta Cane Chervu, in sartu de Muros, in sa trata ferroviària Portu Turre-Otieri Chilivani. S'interventu, de su valore de belle bintichimbe milliones de euro, l'est faghende Rete Ferroviaria Italiana pro more de unu protocollo de intesa e unu cofinantziamentu de sa Regione. S'obietivu est de amparare sa lìnia ferroviària dae istremenadas de sa costa fravicande una galleria artificiale noba. Sos traballos sunt difìtziles ca su terrinu est in artziada e mala a trabicare e pro garantire sa securesa de sos traballadores sunt ponende retes e barrieras ispeciales, in carchi tretu sunt impreande sos elicòteros pro trasportare sos materiales. Bi sunt traballande prus de baranta pessones intre operajos, tècnicos, inzenieris de RFI e de sas ditas interessadas.